Mông anai mông ƀing ta mŭt hăng hră jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai mơguah anai. Blung hlâo kâo kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai hăng bơni kơ Pô wai lăng kơ ƀing ta rĭm hrơi ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah tơ anai. Bơni kơ Ñu rơnŭk anai jing rơnŭk kheng klin truh kơ abih bang lŏn čar tar ƀar amăng lŏn tơnah tơ anai. Bơni kơ Ñu truh kơ Gia Lai ƀing ta. Bơni kơ Ñu truh kơ ană čư̆ čan ƀing ta, grê bĕ ƀing ta. Ră anai ƀing ta ƀu hmâo tơlơi hơget ôh. Ƀing ta bơni Ơi Adai, kiăng kơ adoh bơni hơơč Ơi Adai amăng guah anai. Anai kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai, ơi yă Mơsen, laih anŭn kơ yang ñu, ñu mĭt ñu sơmuih, laih anŭn ih Ama Kri An. Mă abih bang bruă ngă Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu, laih anŭn kơkuh kơ ƀing tha čang yang, laih anŭn kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing djru đaŏ, tơkrah ƀô̆ yơh ƀing ta, tơkrah abih bang ayŏng adơi plei ta čĕ, jơnum hrŏm hơbĭt tơkrah sang Ơi Adai plei brơi kơ ƀing gơmơi amăng hrơi anai. Mông anai ƀing ta mŭt nao hơdră jơnum kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai amăng guah anai ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 10. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 10. Lan 1, lan 2 ƀing ta hmư̆ bruă ƀing ta adoh tŭ tui lan klâo. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta đa dơ̆ng. tơlơi đaŏ ƀing ta, ta pơđŏk phung ƀing djru đaŏ bơnah 275. Ta pơđŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi tơnŭ tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Rơkâo kơ ding kơna iâu laĭ pŏk mơ̆ng jơnum mơguah anai. Ƀing ta sa pran jua kơ iâu laĭ. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ama. Bơni kơ tơlơi khăp prŏng prin yôm pơphan Ih hmâo pha brơi kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Bơni Ih hmâo pha brơi tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua gơmơi hmâo pĭt đih pơdơi kơ tơlơi hơdip sa đeh ƀing gơmơi, mă mơ̆ng klăm brơi truh kơ guah anai amăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih. Mông anai hlâo gơmơi kiăng kơ mŭt nao hơdră pơ jơnum kơkuh pơpŭ Ih yăm guah anai. Blung hlâo ơ Ama, Ih jing Pô mơyang, laih anŭn Pô thâo abih bang. Hơget amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi amăng dôm hrơi rơgao, ngă pơmơak, ngă rơngot Yang Bơngăt Hiam Ih, hơdip soh glaĭ hăng Ih. Ăt mông anai ơ Ama, rơkâo kơ drah yôm pơphan Khua Yang Yêsu Krist Ih, rơkâo Ih sut đuaĭ abih dôm tơlơi soh sat anŭn amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing gơmơi. Yua kơ Ih jing Pô mơyang, Pô rơgoh, anŭn yơh tơdang ƀing gơmơi kiăng nao dŏ jĕ Ih, gơmơi khŏm hmâo pran jua rơgoh hiam ơ Ama. Ƀơi mông anai, rơkâo Ih pha brơi ƀing gơmơi pran jua rơgoh hiam, kiăng ƀing gơmơi dưi mưn găn tơlơi mơyang Ih hmâo dŏ hơbĭt ƀơi mông jơnum kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi ơ Ama. Rơkâo Ih pha tơlơi mơyun hiam, tơlơi bơni hiam Ih amăng pô wai lăng hơdră. Kiăng ñu hmâo tơlơi khĭn, hơget ñu hmâo dưm dăp hơdră yăm guah anai, rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih gưt gai, djru ñu, kiăng kơ ba ƀing djru đaŏ Ih amăng tơlơi kơkuh pơpŭ klă djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng. Rơkâo Ih pha tơlơi bơni hiam Ih tơkrah kơ pô yua mă kiăng kơ mă rup. Ih pha tơlơi bơni hiam Ih kơ pô pĕ gong brŏ. Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih pha tơlơi bơni hiam Ih kơ ƀing pơyơr đĭ tơlơi adoh. Abih bang hơdră ƀing gơmơi yăm guah anai kiăng kơ pơyơr đĭ ngă hing ang anăn Ih ơ Ama. Rơkâo Ih anŭn dŏ hrŏm mơ̆n kơ tơkrah ƀing djru đaŏ Ih ƀu dưi truh ôh amăng sang mơyang Ih. Yua kơ rơnŭk kheng klin, lŏm ta tơlơi gleh glan tơnap tap amăng sang Adai Ih. Ơ Ama, Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Laih anŭn Ih dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n kơ abih bang ƀing djru đaŏ Ih, ƀu djơ̆ hơnơ̆ng amăng čar Việt Nam ƀing gơmơi ôh. Amăng čar tač rơngiao adih ăt pioh mơnit mông yăm guah anai pơjơnum kơkuh pơpŭ hrŏm gơmơi amăng guah anai kar kaĭ mơ̆n ơ Ama. Bơni Ih yôm pơphan biă mă ơ Ama. Sa wơ̆t mông anai, gơmơi pơjao tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi yăm guah anai ƀơi tơngan Yang Bơngăt Hiam Ih gưt gai. Gơmơi sa pran jua iâu laĭ Ih ană Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 193. Mrô 193. Akŏ ñu pơklaih kơ ƀing mơnuih soh sat. Ta adoh lan 1, lan 2, lan 3, lan 4, ƀing ta gŭ dơ̆ng. pơpŭ tơlơi ƀing gơ̆ mĭn hiam klă. Samơ̆ hăng tơlơi khăp Yêsu tui suaih glaĭ, Ñu mơyang tui hĭ kơ abih bang yang sat kah. Pơklaih ƀing mơnuih soh sat, pap kơ arăng jĕ ñai, Yêsu thâo pap brơi soh, Yêsu taih glaĭ. Pơklaih ƀing mơnuih soh sat, Yêsu pơklaih glaĭ. Hlơi tui tơlơi mơyang Yêsu či pap brơi. Yua kơ ñu glaĭ kơ Khua Yang, yua kơ ñu lui yang sat, brơi kơ ñu mơ̆ng Khua Yang Yêsu yua kơ ñu. Pơklaih ƀing mơnuih soh sat, pap kơ arăng jĕ ñai, Yêsu thâo pap brơi soh, Yêsu thâo klaih. Mông anai mông ƀing ta nao pơđŏk. Plih anai rai, ta lơ̆k amăng hră Adoh mrô 26. Ta đŏk plih anai rai mrô 26. Akŏ ñu mă bruă kơ Khua Yang. Anŭn yơh, ơ ƀing adơi ayŏng khăp hơi, brơi kơ ƀing gih dŏ kơjăp anăm rŭng răng ôh, mă bruă kơtang nanao kơ Khua Yang, yua kơ ƀing gih thâo abih bang bruă ƀing gih mă amăng Khua Yang ƀu či rơngiă đôč ôh. Tui anŭn, tơdah ƀing ta ăt dŏ amăng drơi jan anai, ƀôdah dŏ hăng Khua Yang, brơi kơ ƀing ta kiăng pơmơak Ñu hăng abih pran jua. Tơlơi Krist khăp wai lăng amăng gơmơi, anŭn yơh gơmơi thâo krăn kơ tơdah sa čô mơnuih djai yua kơ abih bang, laih anŭn yơh abih bang djai laih. Ñu djai yua kơ abih bang laih, kiăng kơ ƀing dŏ hơdip, ƀu hơdip yua kơ gơñu pô dơ̆ng ôh, samơ̆ hơdip kơ Pô djai laih anŭn hơdip glaĭ yua kơ gơñu. Anŭn yơh gơmơi jing pô pơala Krist, kar hăng Ơi Adai pô yua gơmơi kiăng kơ iâu ƀing gih, yua kơ anăn Krist gơmơi kwưh ƀing gih, brơi ƀing gih dŏ rơnŭk rơnua glaĭ hăng Ơi Adai bĕ. Pô pơala laih anŭn pô tuh ia jing kar kaĭ mơ̆n. Ơi Adai či bơni kơ rĭm čô tui hăng bruă ñu hmâo mă. Yua kơ gơmơi jing adơi ayŏng mă bruă hrŏm hơbĭt kơ Ơi Adai, laih anŭn ƀing gih jing mua Ơi Adai, ƀing gih jing sang kơ Ơi Adai mơ̆n. Kâo yua tơlơi pap Ơi Adai pha brơi kơ kâo, kâo ngă tur kar hăng sa čô mơnuih ngă sang rơgơi, laih anŭn hmâo sa čô pơkŏn ngă sang ƀơi tur anŭn. Samơ̆ rĭm čô khŏm răng biă mă kơ tơlơi ñu pơdơ̆ng ƀơi tur anŭn. Laih anŭn Ơi Adai hmâo ngă laih ha sa tur đôč, pơhmutu kơ Yêsu Krist, ƀu hmâo tur pơkŏn dơ̆ng tah. Đơđa mơnuih yua mah, ƀôdah prăk, ƀôdah boh pơtâo yom kiăng pơdơ̆ng sang ƀơi tur anŭn. Đơđa ƀing pơkŏn yua kơyâo, ƀôdah rơ̆k, ƀôdah drăm pơdai. Samơ̆ arăng či ƀuh bruă rĭm čô yom, thâodah ƀu yom ôh ƀơi hrơi Yang Yêsu Krist či pơrơđah brơi. Ƀơi hrơi anŭn apui či pơrơđah bruă kơ rĭm čô mơnuih. Apui či lông lăng ñu laih anŭn brơi thâo ñu yom, thâodah ƀu yom ôh. Tơdah laih kơ apui pơlông, laih anŭn bruă kơ sa čô pơdơ̆ng ƀơi tur ăt dŏ, ñu anŭn či tŭ mơnơ̆ng bơni. Samơ̆ tơdah bruă ñu apui ƀơ̆ng hĭ, bruă ñu či rơngiă đôč, ñu pô či klaih mơ̆n, samơ̆ kar hăng mơnuih tơbiă mơ̆ng apui yơh. Bơni Ơi Adai, bơni kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta, mơguah anai ƀing ta đŏk akŏ ñu jing mă bruă kơ Khua Yang. Tui anŭn tui đŏk plih mơ̆ng rai mơguah anai. Mông anai ƀing ta nao amăng tơlơi pơyơr, rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng hră Adoh mrô 228. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu Khua, či pơyơr abih drơi jăn anai. Khăp nanao čang rơmang Khua Yang đôč hơdip, amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Kâo pơyơr bơni kơ Ih. Kâo pơyơr bơni kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua, drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Mơguah anai kâo pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai, ƀing ta sa hơbĭt kơ iâu laĭ mơguah anai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai Yêhôwa Ama gơmơi dŏ pơ adai adih. Gơmơi thâo tơlơi khăp, tơlơi pap Ih prŏng biă mă ơ Ơi Adai. Ih wai lăng laih kơ abih bang phung sang Ơi Adai gơmơi amăng sa hrơi kơm, tơlơi rơnŭk rơnua ƀing gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Bơni kơ Ñu ƀing gơmơi jing ană grai ƀai hơdip amăng tơlơi jik bruă mă mua plam adai, hơdip amăng pran jua. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt kơ abih bang sang Ơi Adai gơmơi ơ Khua Yang. Mơguah anai hmâo mơ̆n tăp năng lu kơ ană neh ană mon bruă arăng čang gơ̆p. Lu kơ sĭ mia pơgrao čan, Ih kiăng kơ abih bang ană mơnuih gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai thâo hơdơr bơni hơơč Ih sa sel ơ Khua Yang. Mông anai Ih djru laih kơ abih bang tơlơi sang Ơi Adai hmâo blĕ laih. Grang mơnam tui ñu hmâo rĭm hrơi đeh sa lŏn tơnah anai. Bơni kơ Ih tuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi hmâo blĕ laih. Jing kơ prăk su tui ñu hmâo, tăp năng hmâo mơ̆n pơyơr Ih čĕt amăng pluh, hmâo mơ̆n pơyơr Ih mơnơ̆ng hlô hlang, braih pơdai anai adih. Abih bang bruă ngă Ih kiăng kơ abih bang gơmơi thâo pơkom grang mơnam pơdai adih. Anai jing sa tơlơi yom abih bang gơmơi ơ Khua Yang. Mông anai kâo jao abih bang grang mơnam tơklah sang Ơi Adai hmâo blĕ laih, bơni kơ Ih yua tơklah sang Ơi Adai gơmơi mơ̆n, kiăng kơ yua djơ̆ Ih kiăng, yua sang Ơi Adai mơ̆n kiăng kơ đĭ prŏng tui kơjăp tui amăng tơlơi hơdip gah tơlơi mơyang Ih ơ Khua Yang. Mông anai kâo bơni abih pran jua, kâo iâu laĭ amăng Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mơguah anai ta nao amăng tơlơi iâu laĭ. Tơlơi iâu laĭ mơguah anai iâu laĭ abih bang. Blung hlâo ta iâu laĭ tơlơi hơdip ƀing ta, tơklah sang anŏ ƀing ta, iâu laĭ mơ̆n tơklah sang Ơi Adai ta pơ anai. Sang Ơi Adai ta pơ anai jing lĕ ta thâo kơ khua pơtô, wai lăng sang Ơi Adai ta pơ anai jing ơi yă Mơsen. Laih anŭn kơ yang ñu, jing met ñu Sui Muih, laih anŭn amĭ ama Kê An. Kiăng kơ abih bang ƀing gơñu, yua dŏ hơbĭt bơni kơ rơnŭk anai jing rơnŭk kheng klĕn kơđuh kơ abih bang, čang Ơi Adai pơgang kơ ñu. Djru mơ̆n tơklah abih bang ƀing ngă bruă wai lăng sang Ơi Adai ta pơ anai. Ƀing tang yang, ƀing các ban ngành chi hội ƀing ta, čang Ơi Adai hơbĭt. Djru mơ̆n kơ abih bang ƀing đaŏ ƀing ta, ƀơi adai ƀing ta. Bơni kơ rơnŭk anai jing rơnŭk kheng klĕn kơđuh abih bang. Kơđuh pơ ta anai ta ƀu hmâo tơlơi tui hơget ôh, ta kơnang iâu laĭ Ơi Adai. Ta bơni kơ ñu ta djru mơ̆n tơklah sang Ơi Adai ta lu anih. Kơ ta ring ia grai ƀing ta, čang rơmang ta hơbĭt kơ abih bang bruă ngă anai. Rơkâo kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta, ta gŭ dơ̆ng, ta iâu laĭ hơbĭt mơguah anai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ pơ adai adih. Gơmơi thâo tơlơi khăp, tơlơi pap Ih prŏng biă mă ơ Ơi Adai. Mông anai djru tơklah sang Ơi Adai gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Ơ Khua Yang, bơni kơ sang Ơi Adai prŏng pơ anai, laih anŭn ding kơna Ih. Wai lăng pơ anai jing ơi yă Mơsen, jing tha rơma laih, Ih dŏ hơbĭt djru kơ ñu amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi đeh sar Ih pơgang mơ̆ng hơget tơlơi či truh kơ ñu. Djru mơ̆n ding kơ yang ñu, met ñu Sui Muih, laih anŭn amĭ ama Kê An. Dŏ hơbĭt kơ abih bang bruă ngă kiăng kơ sen pơnăm drơi jăn. Yua gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai ƀu hmâo tơlơi tui hơget ôh. Dưi kơtang, dưi kơjăp pran jua gơmơi amăng tơlơi pơgop. Bơni kơ dŏ hơbĭt kơ ñu ơ Khua Yang. Mông anai djru mơ̆n tơklah sang Ơi Adai gơmơi mơ̆n, lu ƀing đaŏ Ih tăp năng hmâo tơlơi ruă anai adih. Tăp năng dŏ sang gang hmâo mơ̆n, Ih dŏ hơbĭt kơ ñu, djru kơ ñu, pơhlao kơ ñu, ơ Khua Yang, gơmơi pô ƀu thâo sa mơta ôh. Bơni kơ ñu rơnŭk anai jing rơnŭk kheng klin, truh kơ abih bang lŏn čar lŏn tơnah anai. Bơni kơ ñu tơklah Gia Lai, plei Kô Kon Tum gơmơi anai, bơni kơ ñu ƀơi adai gơmơi. Lu ƀing đaŏ Ih, lu ană plei pla gơmơi rŭng răng. huĭ hyưt tơlơi ruă duăm truh anai gơmơi pô ƀu hmâo dưi ôh. Gơmơi kơnang tơlơi khăp pap Ih, pap brơi kơ gơmơi, jing ană čư̆ čan kơ rai ƀu hmâo tơlơi dưi hơget ôh. Dưi kơtang, dưi kơjăp pran jua gơmơi, gơmơi kơnang Ih pô pơgang gơmơi. Ih jing boh pơtâo, Ih jing gơl pơgang kơ abih bang ƀing đaŏ gơmơi, gơmơi pô ƀu hmâo dưi ôh Ơi Adai ah. Mông anai djru mơ̆n krah sang Ơi Adai gơmơi mơ̆n, amăng lu anih điểm nhóm krah ia Jrai gơmơi. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing đaŏ Ih amăng lu anih lu plơi, čơdơ̆ng mơ̆ng ia hrŭng ia ƀă, laih anŭn gah ƀơi mŭk ƀơi mhai adih. Dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing đaŏ Ih kiăng dŏ kơjăp, tŏng ten lir hơbĭt Ih amăng tơlơi pơgop. Amăng tơlơi pơgop Ih jing sa tơlơi kơjăp pran jua gơmơi. Ơ Khua Yang, tơdah sang Ơi Adai pă ñu ƀu thâo pơgop ôh, sang Ơi Adai anŭn ƀu thâo jing, ƀu thâo prŏng ôh. Ơ Khua Yang, Ih bơni kơ Ih djru abih bang ƀing đaŏ Ih rĭm anih, rĭm anŏ, kiăng kơjăp, kiăng tŏng ten amăng bruă Ih abih hrơi dŏ hơdip tơnah anai, ơ Khua Yang. Mông anai, ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n lu anih ră anai, krah Plei Ku, Kon Tum gơmơi, bơni kơ dŏ hrŏm hơbĭt kơ ding kơna Ih, git gai wai lăng dŏ amăng ƀai lĕ yin. Ơ Khua Yang, dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu kiăng kơ hmâo tơlơi thâo tơrgơi, biă Ih sa sel. Ơ Khua Yang, gơmơi pô ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Ih hmâo tơlơi dưi, huĭ biă mă, ơ Khua Yang, gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Jing tơlơi thâo, tơlơi rơgơi gơmơi. Jing tơdah ƀu biă mơ̆ng Ih ôh, tơlơi rơgơi, tơlơi thâo gơmơi pơang. Tơdah tơbiă mơ̆ng Ih, tơlơi thâo, tơlơi rơgơi gơmơi kơjăp đĭ tui tơkrah sang Ơi Adai lu anih. Ơ Khua Yang, gơmơi pô ƀu thâo, dŏ hrŏm hơbĭt kơ ding kơna Ih, ơ Khua Yang. Mông anai djru kơ sang Ơi Adai klôm adih, tổng hội adih, amăng git gai wai lăng čung kơ abih bang lŏn čar tơnah anai, bơni kơ čar Việt Nam gơmơi hmâo pĕh kơ 54 kơnung djuai. Amăng tơlơi pơhiăp phara phara, ƀing gơñu git gai wai lăng čung kơ abih bang hơdră, git gai wai lăng kơ abih bang ană plei pla amăng čar Việt Nam gơmơi, Ih pô pha brơi tơlơi thâo, tơlơi rơgơi, tơlơi thâo hluh gơñu, kiăng ba glaĭ abih bang ƀing đaŏ Ih amăng čar Việt Nam gơmơi thâo đĭ, thâo tui, prŏng, kơjăp, amăng tơlơi hơdip, kiăng tơlơi mơyang Ih, ơ Khua Yang, gơmơi pô ƀu hmâo tơlơi dưi, Ih hmâo tơlơi dưi abih bang ră anai, ơ Khua Yang. Mông anai Ih hmư̆ hiăp kâo, hiăp abih bang phung sang Ơi Adai Ih, amăng rĭm anih, pơgop hrŏm hơbĭt, iâu laĭ amăng guah anai hơget gơmơi rơkâo thâo. Tơdah ka djơ̆ ka gêh ôh, iâu laĭ pơala brơi ƀơi anăp Ama, kiăng Ama pô pap brơi rĭm čô ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Mông anai kâo jao abih bang hơdră, gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ amăng guah anai, iâu laĭ pơala anai, dŏ hrŏm hơbĭt mông anai, kâo iâu laĭ pô pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ pơyơr. Jing mông anai mông ƀing ta nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Hlâo ƀing ta nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, tha yang Ama Khanh đĭ pơ anăp đŏk boh hiăp Ơi Adai, kâo sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng. Mông anai ƀing ta či hmư̆ boh hiăp Ơi Adai amăng hră Êsêkiel, črăn 3, jơlan mă mơ̆ng jơlan 16 truh kơ jơlan 21. Ƀing ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Tơdơi kơ tơjuh hrơi anŭn, Yêhôwa hmâo pơhiăp hăng kâo tui anai: Ơ ană mơnuih, Kâo hmâo pơdơ̆ng laih ih jing mơnuih gak sang Israel. Tui anŭn hmư̆ bĕ tơlơi pơhiăp mơ̆ng amăng bah Kâo laih anŭn pơala Kâo khă pơgăn kơ ƀing gơñu. Tơ Kâo pơhiăp hăng pô sat, sĭt ŏng či djai. Tơdah ih ƀu khă pơgăn ƀing gơñu, ƀu pơhiăp hăng gơñu, laih anŭn pơđur ñu hơngah lui jơlan soh sat kiăng kơ pơklaih tơlơi hơdip gơñu pô. Tui anŭn yơh pô sat anŭn či djai amăng tơlơi soh gơñu. Samơ̆ Kâo či tơña drah ñu mơ̆ng tơngan ih. Kơđai glaĭ, tơdah ih khă pơgăn pô sat anŭn samơ̆ ƀu hơngah lui ôh tơlơi sat wơ̆t hăng jơlan sat ƀai gơñu pô, ñu či djai amăng tơlơi soh gơñu, samơ̆ ih či dưi pơklaih bơngăt ih pô. Kar hăng anŭn mơ̆n, tơdah mơnuih tơpă lui tơlơi tơpă hăng ngă tơlơi soh laih anŭn Kâo či dưm tơlơi čơgăn ƀơi anăp ñu. sĭt ñu či djai yơh. Yua kơ ih ƀu khă pơgăn ôh ñu, anŭn yơh ñu či djai yua kơ tơlơi soh ñu. Laih anŭn khul bruă tơlơi tơpă ñu hmâo ngă laih Kâo ƀu hơdơr dơ̆ng ôh. Samơ̆ Kâo či tơña drah ñu mơ̆ng tơngan ih. Kơđai glaĭ, tơdah ih khă tơgăn mơnuih tơpă klă anăm ngă tơlơi soh ôh, laih anŭn pô anŭn ƀu ngă tơlơi soh ôh, sĭt nik pô anŭn či hơdip yua kơ ñu hmâo hmư̆ laih tơlơi khă pơgăn, laih anŭn ih či dưi pơklaih bơngăt ih pô. Bơni Ơi Adai. Anai kâo jao kơ ding kơna ñu. Ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng. Mơ̆ng anai kâo kiăng đŏk brơi ƀing ta akŏ črăn phŭn. Êsêkiel črăn 3 črăn 17. Ơ ană mơnuih, Kâo hmâo pơdơ̆ng laih ih jing mơnuih gak sang Israel. Tui anŭn, hmư̆ bĕ tơlơi pơhiăp mơ̆ng amăng bah Kâo, laih anŭn pơala Kâo khă găn ƀing gơñu. Hlŏng ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta sa jua kơ laĭ. Kơkuh bơni hơơč Ih, ơ Ama. Mông anai hlâo gơmơi kiăng hmư̆ tơlơi pơhiăp Ih. Rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih pŏk brơi pran jua tơlơi pơmĭn tơkrah ƀing djuai đaŏ Ih. Rơkâo Ih pha ia jâo hiam Ih, tơlơi bơni hiam Ih amăng bah jơlah ană pô. Hơget ană hmâo prăp pre, hmâo dưm dăp, rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih pha brơi tơlơi kơnâo mơ̆ng Ih pô kơ ană. Mông anai, sa wơ̆t dơ̆ng ană pơjao mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam Ih gưt gai, ană iâu laĭ pô pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta dŏ ƀen. Blung hlâo kâo kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing djru bruă jing ƀing ta sang yang. Laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing djuai đaŏ ƀing ta amăng tơlơi khăp Khua Yang Yêsu Krist. Ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, yang mơguah anai tơlơi mơyun hiam Ơi Adai hmâo pha brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh ƀing ta dưi dŏ hmâo mông găl, dưi nao ƀơi anăp Ñu kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ñu. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih, tha sang yang Ama Khanh hmâo đŏk găn brơi ƀing ta amăng hră Êsêkiel, črăn 3, črăn 16 truh kơ 21. Akŏ črăn phŭn ƀing ta amăng črăn 3, črăn 17. Ơ phung sang Ơi Adai, rơnŭk anim amăng sa boh čar, ƀôdah sa boh tring, ƀôdah amăng anih ƀing tơhan dŏ, leng kơ hmâo sang gak. Sang gak anŭn prŏng ƀôdah anet, lu ƀôdah sĕt, tui hloi amăng anih anŭn hmâo. Amăng sang gak anŭn, nanao hmâo ƀing tơhan dŏ gak. Tơlơi hơdip, ƀôdah nua hơdip ƀing mơnuih dŏ amăng plơi pla anŭn. Rơnŭk nua, ƀôdah ƀu hmâo rơnŭk nua, ăt lŏm sa krah, tui hloi kơ ƀing tơhan gak anŭn. Jơlan tơlơi pơhiăp Ơi Adai ƀing ta kiăng kơ pơmĭn hrŏm yang mơguah anai, Ơi Adai hmâo yua rup mơnuih tơhan gak kiăng kơ pơhiăp hăng pô laĭ lui hlâo Êsêkiel pô. Laih anŭn pơhiăp čung amăng abih bang ƀing pô laĭ lui hlâo Ơi Adai hmâo yua găn rĭm rơnŭk. Gơñu jing mơnuih dưi Ơi Adai hmâo ruah iâu kiăng kơ mă bruă amăng tơlơi hơdip bơngăt. Gơñu jing sa čô tơhan wai lăng sang ană plơi pla Israel. Tui hăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih amăng črăn 3, črăn 17, jing akŏ črăn phŭn ƀing ta, kâo hmâo pơđŏk găn brơi ƀing ta. Ră anai, ƀu djơ̆ hơnơ̆ng kơ khua pô pơtô, pô pơtô jao, ƀôdah nai pô pơtô ôh jing mơnuih tơhan gak. Kiăng laĭ rĭm čô ƀing ta jing ƀing djuai đaŏ, ƀing ta leng kơ jing ƀing tơhan gak. Gak wai sang Ơi Adai. Anŭn yơh jing ƀing djuai đaŏ, jing ană plơi pla Ơi Adai amăng lŏn tơnah anai. Mông anai ƀing ta kiăng kơ pơmĭn hrŏm hơbĭt tui hăng akŏ ƀơi anăp ƀing ta hmâo ƀuh laih. Mơnuih tơhan gak. Hmâo klâo mơta ƀing ta kiăng kơ hrăm hơbĭt yăm mơguah anai. Mrô sa, bruă pơjao kơ mơnuih tơhan gak kiăng ngă. Amăng tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ trách nhiệm của người lính canh. Sĭt nik amăng rĭm čô ƀing ta anai, ƀu hmâo hlơi ôh hling hlang kơ bruă ngă anai. Mơnuih tơhan gak tơdang gơñu ƀuh ƀing ayăt mơ̆ng ataih hlăk dŏ mŭt nao amăng plơi pla gơñu, tañ tăm ñu kiăng kơ pơthâo brơi ană plơi pla thâo krăn ayăt hlăk dŏ mŭt nao kiăng kơ pơblah. Anŭn yơh amăng plơi pla anŭn thâo krăn laih anŭn prăp pre kơ gơnam kiăng kơ pơblah glaĭ. Sĭt nik anai yơh ƀing ta ƀuh bruă ngă sa čô tơhan gak yom pơphan biă mă. Anŭn yơh tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai laĭ: Abih bang sang ană plơi pla Israel dưi pơjao brơi kơ ƀing pô laĭ lui hlâo jing ƀing tơhan gak. Amăng rơnŭk anai, Ơi Adai hmâo pơjao kơ rĭm čô ƀing ta, phung sang Ơi Adai, kiăng ƀing ta hmâo trách nhiệm ngă hiư̆m pă hăng phung sang Ơi Adai ƀing ta. Ta hmâo trách nhiệm ngă hiư̆m pă hăng ƀing ană plơi pla ƀing ta. Bruă pơjao kơ mơnuih tơhan gak kiăng ngă mrô sa hăng phung sang Ơi Adai. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo yua găn pô laĭ lui hlâo Êsêkiel hmâo čih glaĭ amăng črăn 3, črăn 20 truh kơ 21 hmâo čih tui anai: Kar hăng anŭn mơ̆n, tơdah mơnuih tơpă lui tơlơi tơpă hăng ngă tơlơi soh, laih anŭn Kâo či dưm tơlơi čơkăn ƀơi anăp ñu, sĭt ñu či djai yơh. Yua kơ ih ƀu khă pơgăn ôh kơ ñu, anŭn yơh ñu či djai yua kơ tơlơi soh ñu. Laih anŭn khul bruă tơlơi tơpă ñu hmâo ngă laih kơ Kâo ƀu hơdơr dơ̆ng ôh. Samơ̆ Kâo či tơña drah ñu mơ̆ng tơngan ih. Kơđai glaĭ, tơdah ih khă pơgăn mơnuih tơpă klă anăm ngă tơlơi soh ôh, laih anŭn pô anŭn ƀu ngă tơlơi soh ôh, sĭt nik pô anŭn či hơdip yua kơ ñu hmâo hmư̆ laih tơlơi khă găn. Laih anŭn ih či dưi pơklaih bơngăt ih pô. Amăng phung sang Ơi Adai, hmâo pô hmâo tơlơi đaŏ kơtang, hmâo pô hmâo tơlơi đaŏ tơdu, hmâo pô đaŏ kơ Ơi Adai hlâo, laih hmâo pô đaŏ Ơi Adai tŏ tui. Samơ̆ abih bang ƀing ta leng kơ hmâo trách nhiệm djru, laih anŭn rup dơ̆ng, laih anŭn wai lăng tơdruă ƀing ta. Kiăng kơ abih bang ƀing ta dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ truh kơ hrơi hnal tuč. Anŭn yơh tơdang ƀing ta ƀuh tơ̆ng krah ƀing Yuđa ƀing ta, ayŏng adơi ƀing ta hơdip amăng tơlơi soh, hơdip amăng tơlơi tơdu. Anŭn yơh ƀing ta khŏm hmâo trách nhiệm kiăng kơ čuă ngui gơñu, iâu laĭ pơala ƀing gơñu, pơtrŭt đur gơñu, laih anŭn ba gơñu wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai. Anŭn jing bruă pơjao sa čô mơnuih tơhan gak amăng sang Ơi Adai. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih amăng hră Yakơ, črăn 5, črăn 19 truh kơ 20 tui anai. Ñu laĭ: Ơ adơi ayŏng, tơdah amăng ƀing gih hmâo hlơi čơlah đuaĭ mơ̆ng tơlơi sĭt, laih anŭn hmâo pô pơkŏn ba ñu wơ̆t glaĭ, brơi ƀing gih thâo hlơi pô ba mơnuih soh glaĭ mơ̆ng jơlan gơ̆ hmâo čơlah đuaĭ, ñu pơklaih bơngăt gơ̆ mơ̆ng tơlơi djai, laih anŭn gom brơi lu tơlơi soh. Tơlơi anai ƀing ta thâo. Tơlơi anai ƀing ta thâo hluh. Tơdang hmâo hlơi amăng tơ̆ng krah ƀing ta jing ƀing Yuđa, hlak hơdip amăng tơlơi soh, lui Ơi Adai, hơdip tui jơlan lŏn tơnah, ƀôdah amăng bruă ngă ñu ƀu năng lăp ôh, ƀing ta khŏm hmâo trách nhiệm kiăng kơ ba pô anŭn wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo pơrơđah ƀing ta, anai yơh jing bruă yom, bruă prŏng, bruă boh tŭ yua hlŏng lar. Ƀu djơ̆ hơnơ̆ng kiăng kơ klaih rơngai pô anŭn tơbiă đuaĭ mơ̆ng tơlơi răm rơngiă đôč ôh. Samơ̆ kiăng kơ pơklaih pô anŭn lĕ pap brơi abih bang tơlơi soh pô anŭn ngă dơ̆ng. Ƀơi mông ơi pơtao Dawid soh hăng Ơi Adai, pô laĭ lui hlâo Nathan nao pơ Dawid kiăng kơ pơthâo brơi kơ Dawid. Ƀing ta thâo, amăng rơnŭk Pơtao jing pô hmâo tơlơi dưi abih bang. Amăng anih pơtao, jum dar pơtao, laih hmâo ƀing tơhan gak. Tơdang ƀing ta kiăng nao pơ anih pơtao anŭn, ƀu djơ̆ bruă mơñum ôh. Pơtao jing hmâo tơlơi dưi abih bang. Amăng bruă ngă pơtao ƀu hmâo hlơi ôh kiăng dưi khă găn kơ bruă pơtao. Ƀơi mông anai, Nathan jing pô laĭ lui hlâo. Ơi Adai pơthâo brơi Nathan ƀuh tơlơi soh glaĭ pơtao Dawid. Wơ̆t dah Nathan thâo krăn, či mŭt nao amăng anih pơtao anŭn bruă tơnap tap. Có thể ƀing ta či tŭ tơlơi djai. Samơ̆ Nathan ăt nao truh amăng anih anŭn kiăng kơ pơthâo brơi kơ Dawid tơlơi soh ñu. Iâu pơthir Dawid kiăng kơ kơhma̱l tơlơi soh hăng Ơi Adai. Anai yơh ta ƀuh Nathan dưi ngă pơgiŏng bruă pơjao sa čô pô laĭ lui hlâo, sa čô mơnuih tơhan gak gah tơlơi hơdip bơngăt. Hrup hăng pô laĭ lui hlâo jing ƀing ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta rơnŭk anai kar kaĭ mơ̆n, ƀing ta khŏm hmâo trách nhiệm hrup anŭn. Ƀing ta khŏm hmâo trách nhiệm wai lăng tơdruă ƀing ta, pơtô hrăm tơdruă ƀing ta, dưi ba tơdruă ƀing ta, anăm lui gơñu rơbat amăng jơlan tơlơi hơdip soh sat, tŭ tơlơi djai hrup anŭn ôh. Ƀing ta khŏm lĕ ia mơta hia hăng gơñu. Rơkâo ƀing gơñu thâo kơhma̱l, kiăng ba gơñu wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai ƀing ta. Ƀơi mông ƀing ta ngă bruă anai, Ơi Adai či dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta, Ơi Adai či pha tơlơi mơyun hiam amăng bruă ngă ƀing ta dưi boh tŭ yua brơi kơ Ơi Adai. Kơđăl glaĭ, tơdang ƀing ta ƀu ngă tui ôh, ƀu ngă pơgiŏng ôh bruă sa čô mơnuih hmâo mă tơlơi pơjao, jing sa čô tơhan gak, lui raih hlơi kơ ayŏng adơi ƀing ta rơbat tui hăng tơlơi soh ƀing gơñu. Anŭn yơh tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo laĭ lui hlâo hăng rĭm čô ƀing ta amăng črăn 3, črăn 20 B tui anai: Yua kơ ih ƀu khă pơgăn ôh ñu, anŭn yơh ñu či djai yua kơ tơlơi soh ñu. Laih anŭn khul bruă tơlơi tơpă ñu hmâo ngă laih, Kâo ƀu hơdơr dơ̆ng ôh. Samơ̆ Kâo či tơña drah ñu mơ̆ng tơngan ih. Ta ƀuh tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih rơđah biă mă. Anŭn yơh rĭm čô ƀing ta khŏm ngă pơgiŏng bruă pơjao hăng ƀing ta kiăng kơ dưi ba ƀing Yuđa ƀing ta hlơi hơdip amăng tơlơi soh, hơdip amăng tơdu, kiăng kơ ba ñu wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai. Mrô dua, hăng ană plơi pla. Amăng črăn 3, črăn 18, tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo pơtô kơ rĭm čô ƀing ta tui anai: Tơ Kâo pơhiăp hăng pô sat, sĭt ŏng či djai, tơdah ih ƀu khă găn ƀing ñu, ƀu pơhiăp hăng ñu, laih anŭn pơđur ñu hơngah lui jơlan soh sat kiăng kơ pơklaih tơlơi hơdip ñu pô. Tui anŭn yơh, pô sat anŭn či djai amăng tơlơi soh ñu. Samơ̆ Kâo či tơña drah ñu mơ̆ng tơngan ih. Ƀing ta jing mơnuih tơhan gak, wai lăng tơlơi hơdip bơngăt ƀing gơñu. Anŭn yơh ƀing ta khŏm pơthâo, hiăp pơrơđah, pơƀuh brơi tơlơi soh ƀing gơñu ngă. Ƀing ta hmâo tŭ mă anăn Khua Yang. Ƀing ta hmâo tŭ mă tơlơi pơklaih mơ̆ng Khua Yang. Amăng anŭn, ƀing ta ăt thâo krăn nua tơlơi soh, ba tơlơi krip hip biă mă. Ƀu djơ̆ hơnơ̆ng gah tơlơi hơdip asar đeh ƀing ta rơnŭk anai đôč ôh. Samơ̆ amăng tơlơi hơdip bơngăt ƀing ta či tŭ tơlơi djai hlŏng lar amăng war apui. Tui amăng hră Rôm črăn 6 črăn 23a. Laih anŭn hră Tơlơi Pơrơđah črăn 20 črăn 12 hmâo čih rơđah kơ tơlơi anai. Hơdôm tơlơi hơdip ƀing ană plơi pla ƀing ta, hlak hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, hơdip amăng tơlơi soh, hơdip amăng tơlơi hơdip ƀu hmâo tơlơi čang rơmang. Ƀing ta jing ƀing tơhan gak, khŏm ur kơtang, khŏm báo động brơi gơñu, khŏm trŭt đur gơñu, khŏm lĕ ia mơta hia brơi kơ ană plơi pla ƀing ta. Hrup hăng rơnŭk anai, lu ƀing pô laĭ lui hlâo hmâo hia. Hrup hăng ơi Môis, Yêrêmi, ƀôdah ơi Pôl, hia yua kơ khăp ană plơi pla gơñu. Yua kơ ƀing ñu thâo krăn ană plơi pla ñu hlăk dơ̆r rơbat amăng jơlan tŭ tơlơi djai hlŏng lar adih. Anŭn yơh ƀing ding kơna Ơi Adai ƀu lui raih gơñu ôh. Nanao gơñu ƀlĕ ia mơta, iâu laĭ rơkâo Ơi Adai pap brơi kơ bruă ngă ƀing ană plơi pla ñu. Anŭn yơh tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih găn amăng hră Tơlơi Pơrơtưh črăn 24, črăn 11 tui anai: Pơklaih bĕ ƀing mơnuih arăng puh nao kơ tơlơi djai, laih anŭn pơklaih ƀing mơnuih rơbat seng reng nao pơ anih pơdjai. Ană plơi pla ƀing ta hlăk dŏ rơbat seng reng nao amăng anih pơdjai. Hlăk dŏ amăng tơngan yang sat jing pô ayăt ƀing ta. Ƀing ta jing mơnuih tơhan gak. Ƀing ta jing pô laĭ lui hlâo Ơi Adai hmâo yua amăng rơnŭk anai. Ƀing ta ngă hiư̆m pă kiăng kơ klaih rơngai ƀing gơñu, kiăng kơ djru ƀing gơñu, kiăng kơ ba ƀing gơñu wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai ƀing ta. Ta bơni kơ Ơi Adai. Dưi găn rơbeh kơ 21 rơnŭk amăng phung sang Ơi Adai, hmâo pô rơbat hlâo, hmâo pô tŏ tui. Ƀing ta nanao djă kơjăp tơlơi pơđar Khua Yang Yêsu hmâo čih glaĭ amăng hră Markôs črăn 16, jơlan 15. Nao bĕ djŏp djang lŏn tơnah, pơtô tơlơi phrâo hiam kơ abih bang mơnuih. Klih kơ tơlơi anai yơh, tơlơi phrâo hiam mơ̆ng plơi Yêrusalem dưi lar hyu amăng tring Yuđa, tring Samari, laih tring jum dar anŭn, laih anŭn tơlơi đaŏ tơlơi phrâo hiam anai dưi truh amăng lŏn čar Việt Nam ƀing ta, laih anŭn dưi truh amăng anih ană Jrai ƀing ta. Ăt kơnang anai mơ̆n, ƀing ta dưi thâo krăn Ơi Adai. Ƀing ta dưi hmâo tơlơi pơklaih gah tơlơi hơdip bơngăt ƀing ta. Klih kơ anŭn yơh, rĭm čô ƀing ta nanao kiăng ră ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ ayŏng adơi ƀing ta. Ƀing ta găn jơlan rơbat ñu, ƀu brơi gơñu mŭt nao kơ tơlơi djai hlŏng lar anŭn ôh. Ƀing ta ƀu pĭt lĕ mơta mơta ôh, ƀing ta ƀu klŏt tơlơi tơngia ƀing ta ôh. Ƀing ta ƀu lui raih gơñu rơbat amăng jơlan tơnap tap anŭn ôh. Ta bơni kơ Ơi Adai, wơ̆t dah anai jing bruă gleh glan tơnap tap, samơ̆ ƀing ta nanao hơ̆k mơak, yua kơ nanao ƀing ta hmâo ƀuh ƀô̆ phrâo amăng tơ̆ng krah ayŏng adơi ƀing ta dưi mŭt nao amăng sang mơyang Ơi Adai anai. Tơlơi anai kiăng laĭ lu mơnuih dưi hmâo tơlơi pơklaih. Ơi Adai hlăk dŏ ngă bruă ñu amăng tơ̆ng krah pran jua ană plơi pla ƀing ta. Laih dơ̆ng ƀing gơñu ăt nanao mơhao kiăng kơ mă tŭ tơlơi pơklaih mơ̆ng Ơi Adai mơ̆n. Anŭn yơh ƀing ta anăm lui ôh mông găl hiam kiăng kơ ba lu bơngăt mơnuih wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai ƀing ta. Anai jing sa bruă yom kơ sa čô ƀing tơhan gak amăng rĭm čar rĭm anih. Anŭn yơh ƀing ta ngă hiư̆m pă kiăng kơ dưi ba ayŏng adơi ană plơi pla ƀing ta wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai. Rơkâo Ơi Adai yua kâo laih anŭn yua rĭm čô ƀing ta ƀiă hloh amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ba dua klâo čô mơnuih wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai. Anai yơh jing bruă dŏ glaĭ hlŏng lar. Anai yơh jing bruă ƀing mơnuih lŏn tơnah ƀu lăng ƀuh ôh. Ta mŭt nao mrô dua. Kơnuih pô tơhan gak kiăng hmâo. Tơlơi hiăp Yuan laĭ thái độ của người lính canh. Rĭm hrơi kơnuih tơhan gak anai kiăng hmâo. Mơnuih tơhan gak anai kiăng hmâo kơnuih hiư̆m pă? Ƀơi mông arăng pơjao ñu dŏ gak, samơ̆ ƀơi mông anŭn tơdang gơñu dŏ pĭt, bruă ngă ñu či hiư̆m pă? Anŭn yơh ƀing ta ƀu anăm yap ôh kơ tơlơi truh ba glaĭ mơ̆ng gơnam tam truh kơ ană mơnuih, yua kơ ƀing tơhan anŭn klaih raih kơ bruă ngă ñu. Ƀơi mông arăng kiăng ñu gak samơ̆ ñu ƀu gak ôh. Gơñu ƀu ƀuh ôh ƀing ayăt hlăk dŏ mŭt nao amăng plơi pla gơñu. Gơñu ƀu kĭp ôh kiăng kơ ră pơthâo brơi ană plơi pla ñu hmâo tơlơi prăp pre. Anŭn yơh, kơnuih sa čô tơhan kiăng hmâo, mrô sa, khŏm dŏ mơdưh. Amăng črăn 17a, tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih tui anai: Ơ ană mơnuih, Kâo hmâo pơdơ̆ng laih ih jing mơnuih gak sang Israel. Boh pơhiăp dŏ gak anai, ta hluh hiư̆m pă? Tơlơi anai kiăng laĭ, sa čô tơhan gak, ƀơi mông ñu gak, gơñu ƀu dưi pĭt ôh. Gơñu ƀu dưi đaih raih ôh bruă ngă gơñu. Gơñu ƀu dưi ngă ôh tui hloi bruă gơñu kiăng. Mơta gơñu nanao lăng kơ abih bang anih. Lăng gah anăp, lăng gah klon, lăng gah hơnuă, lăng gah rơngiao. Tơdang ƀuh bruă hơget ñu phara phara, ƀuh mơnơ̆ng hơget ñu phara, tañ tăm gơñu kiăng kơ sem ĕp anŭn jing bruă hơget. Tơngia ƀing gơñu nanao pŏk kiăng kơ hmư̆, tơnai hơget ur, tơnai hơget bơñi, sem ĕp anŭn jing bruă hơget. Ƀing ta jing ƀing mơnuih tơhan gak amăng sang Ơi Adai. Anŭn yơh, Ơi Adai kiăng ƀing ta nanao dŏ mơdưh, nanao thâo lăng ƀuh tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing ta tình trạng ră anai hiư̆m pă. Tơlơi hơdip cá nhân ƀing ju đaŏ ră anai hiư̆m pă. Ƀing ta hmâo mơta, brơi ƀing ta pŏk kiăng ƀing ta lăng. Ƀing ta hmâo tơngia, brơi ƀing ta pŏk kiăng ƀing ta hmư̆. Ƀing ta hmâo pran jua kiăng ƀing ta thâo khăp, kiăng thâo djru tơdruă ƀing ta. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo yua găn pô laĭ lui hlâo Êsai hmâo čih glaĭ amăng črăn 58, črăn 1 tui anai: Ur kraih bĕ, anăm kơ̆ng glaĭ ôh. Ur kraih bĕ, kar hăng asăp tơgi, laĭ brơi ană plơi pla Kâo thâo kơ tơlơi ƀing gơñu pơkơdơ̆ng, laih anŭn laĭ brơi sang Yakôb thâo kơ tơlơi soh sang gơñu. Mơnuih tơhan gak, ƀu djơ̆ hơnơ̆ng pŏk mơta đôč ôh, ƀu djơ̆ hơnơ̆ng pŏk tơngia đôč ôh, ƀu djơ̆ hơnơ̆ng pŏk tơlơi pơmĭn đôč ôh, samơ̆ kiăng pŏk amăng bah dơ̆ng, kiăng kơ pơhiăp brơi kơ abih bang mơnuih thâo krăn tơlơi soh ƀing gơñu ngă. Kiăng kơ pơtô brơi gơñu thâo krăn, nua tơlơi soh či ba glaĭ kơ tơlơi hơget. Anŭn yơh, rĭm čô ƀing ta, hăng abih pran jua, iâu pơthir ayŏng adơi ƀing ta kiăng gơñu wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai. Ur kraih bĕ, anăm kơ̆ng glaĭ ôh. Tơlơi anai kiăng laĭ, sang Ơi Adai ƀing ta nanao kiăng ră ruai tơlơi phrâo hiam. Sang Ơi Adai ƀing ta nanao kiăng kơ gơ̆ng jơlan kơ rĭm čô mơnuih. Sang Ơi Adai ƀing ta kiăng pơmĭn nanao kơ ƀing mơnuih dŏ amăng tơlơi hơdip răm rơngiă. Rơkâo Ơi Adai djru ƀing ta, kiăng ƀing ta dưi ƀuh, kiăng ƀing ta dưi hmư̆, kiăng ƀing ta dưi thâo hluh tơlơi hơdip kâo trao sa čô mơnuih soh sat, hơdip ƀu hmâo tơlơi čang rơmang. Kiăng ƀing ta thâo krăn anŭn jing tơlơi kơtraŏ, ƀing ta dưi glăm, dưi păk amăng bra ƀing ta. Anŭn yơh kiăng ƀing ta hiăp kơ ta pô, kâo kiăng ngă bruă hơget brơi kơ ană plơi pla kâo. Kiăng ƀing gơñu hmâo tơlơi pơklaih. Yua kơ anŭn jing bruă kâo kiăng ngă. Mrô dua, mơnuih tơhan gak khŏm hmư̆ tơlơi pơhiăp Khua Yang. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo pơhiăp tui anai: Hmư̆ bĕ tơlơi pơhiăp mơ̆ng abah kâo. Mơnuih tơhan gak khŏm hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Hlâo kơ ñu kiăng kơ ngă bruă jao ñu. Pô laĭ lui hlâo Êsai hmâo čih amăng črăn 50 jơlan 4 tui anai: Khua Yang jing Yêhôwa hmâo pha brơi laih kơ kâo jơlah mơnuih arăng hmâo pơtô hrăm laih, kiăng kơ kâo thâo yua boh pơhiăp rŭ pơdơ̆ng ƀing mơnuih gleh glan. Ñu râo mơdưh kâo rĭm guah, ñu pŏk tơngia kâo kiăng kơ dŏ hmư̆ kar hăng sa čô mơnuih hrăm. Pô laĭ lui hlâo Êsai hmâo ngă pơgiŏng bruă pơjao ñu yua kơ ñu hmâo mông hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ră anai ƀing ta hmâo asăp hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Anŭn yơh ƀing ta kiăng kơ hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, găn nao ƀing ta đŏk, pơhrăm, pơmĭn, laih anŭn ngă tui boh pơhiăp Ơi Adai anŭn amăng tơlơi hơdip ƀing ta pô, laih anŭn yua tơlơi pơhiăp anŭn kiăng kơ djru kơ pô pơkŏn. Tơdang hmâo hrup anŭn, ƀing ta dưi ngă pơgiŏng bruă pơjao kơ sa čô mơnuih tơhan gak. Amăng hră Êphêsô črăn 6 črăn 17b, ơi Pôl hmâo pơthâo rơđah brơi ƀing ta dôm gơnam kiăng kơ pơblah. Kiăng kơ ƀing ta hơdip ngă pơmơak Ơi Adai. Kiăng ƀing ta dưi ngă pơgiŏng bruă pơjao amăng rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh ñu laĭ djă đao gưm Yang Bơngăt Hiam jing boh pơhiăp Ơi Adai. Tơdang ƀing ta ƀu hmâo ôh tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta ƀu dưi ôh kiăng kơ djru pô pơkŏn. Anŭn jing mrô dua, khŏm hmư̆ tơlơi pơhiăp Khua Yang. Mrô klâo, khŏm dŏ răng. Hră Mathiơ črăn 7 črăn 15. Tơlơi pơhiăp Khua Yang Yêsu pơhiăp tui anai: Răng bĕ kơ ƀing pô laĭ lui hlâo ƀlŏr. Gơñu buh klĭ triu rai pơ ƀing gih, samơ̆ amăng lăm gơñu jing asâo tan juăt kĕ hek. Laih dơ̆ng amăng hră 2 Kôrintô črăn 11, črăn 14 truh kơ 15, ơi Pôl hmâo hiăp tui anai: Tơlơi anŭn ƀu hmâo dŏ kơtuă ôh, wơ̆t kơ Satan ăt ngă ƀlŏr mă ñu pô jing sa čô ling jang adai bơngač kơmlă. Tui anŭn ƀu hmâo dŏ kơtuă ôh, tơdah ƀing ding kơna Satan ngă ƀlŏr mă ñu pô jing ding kơna kơ tơlơi tơpă. Ƀơi hnal tuč, ƀing gơñu či mă tŭ tui hăng bruă ƀing gơñu hmâo ngă. Ƀing ta khŏm răng yang sat hmâo ngă ƀlŏr mă ñu jing sa čô ling jang. Ƀing ta khŏm răng hăng yang sat, yua kơ ñu jing pô laĭ lui hlâo ƀlŏr. Ñu hrup mă mơnuih hiam kiăng kơ ngă gơyut gơyâo hăng ta, samơ̆ amăng lăm ñu, ñu jing iăt ƀing ta. Mơnuih tơhan gak khŏm hmâo mơta rơđah, khŏm thâo krăn, pô pă jing ƀing iăt, pô pă jing gơyut gơyâo hăng ta. Mơnuih pă jing pô laĭ lui hlâo sĭt, mơnuih pă jing pô laĭ lui hlâo ƀlŏr. Kiăng kơ ƀing ta răng hrup anŭn, kiăng kơ ƀing ta tañ ră pơthâo brơi kơ tơdruă ƀing ta. Hră Bruă Mơnuă črăn 20, črăn 29, ơi Pôl hmâo laĭ lui hlâo tui anai: Kâo thâo tơdơi kơ kâo đuaĭ, či hmâo lu asâo tan hơtai či mŭt amăng ƀing gih, gơñu ƀu hơưi khul triu ôh. Ƀing ta jing mơnuih tơhan gak. Nanao ƀing ta kiăng kơ wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta. Ƀu brơi ƀing djru đaŏ ƀing ta lĕ amăng tơlơi plư pleč yang sat ôh. Kiăng kơ dưi tơlơi anai, nanao ƀing ta kiăng kơ kơnang tơlơi dưi mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Ƀing ta kiăng kơ akŏ pơjing, đĭ ai, ngă hiư̆m pă sang Ơi Adai ƀing ta prŏng tui, kơjăp tui, truh kơ hrơi hnal tuč. Ƀing ta mŭt nao mrô klâo. Ƀing ta pơhiăp nao kơ hơdôm tơlơi tơnap tap kơ mơnuih tơhan gak. Hơdôm tơlơi tơnap tap kơ mơnuih tơhan gak. Ƀing mơnuih tơhan gak amăng rơnŭk anai, tơlơi tơnap tap ñu phara hloh kơ tơlơi tơnap tap kơ sa čô tơhan gak amăng sang Ơi Adai. Hơdôm tơlơi tơnap tap anŭn kiăng laĭ, mrô sa, ană plơi pla ƀu kiăng hmư̆ pơhiăp laĭ lui hlâo. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo yua găn pô laĭ lui hlâo Êsêkiel hmâo čih amăng črăn 2, črăn 4 truh črăn 5 tui anai: Anŭn jing ƀing ană plơi pla akhăng akŏ pơgao. Kâo pơkiaŏ ih nao pơ ƀing gơñu, brơi ih pơhiăp hăng ƀing gơñu tui anai: Khua Yang Yêhôwa hmâo pơhiăp tui anŭn. Wơ̆t dah gơñu hmư̆ ƀôdah ƀu kiăng hmư̆ ih ôh, yua kơ ƀing gơñu jing sang pơkơdơ̆ng. Ƀing gơñu ăt či thâo mơ̆n amăng tơ̆ng krah ƀing gơñu hmâo sa čô pô laĭ lui hlâo. Ơi Adai hmâo hiăp hlâo laih kơ pô laĭ lui hlâo Êsêkiel anai. Kiăng kơ Êsêkiel thâo krăn tơlơi gleh glan, tơlơi tơnap tap, ƀơi mông Êsêkiel dŏ ƀơi anăp ƀing ană plơi pla akhăng akŏ hrup anai. Ƀu djơ̆ hơnơ̆ng gơñu ƀu kiăng hmư̆ ôh. Gơñu kiăng pơkơdơ̆ng glaĭ dơ̆ng. Anŭn yơh Ơi Adai kiăng kơ pơthâo brơi kơ Êsêkiel, kiăng kơ nanao ră ruai tơlơi phrâo hiam, nanao pơtô hrăm gơñu. Wơ̆t dah gơñu kiăng hmư̆, wơ̆t dah gơñu ƀu kiăng hmư̆. Ƀiă hloh gơñu thâo krăn, Pô laĭ lui hlâo Ơi Adai hmâo dŏ tơ̆ng krah hăng ƀing gơñu. Ƀơi mông anŭn, hmâo mơ̆n gơñu ƀu kiăng hmư̆, yua kơ pơhiăp djơ̆ nao kơ tơlơi soh ƀing gơñu. Samơ̆ či hmâo sa hrơi, ƀơi mông Ơi Adai čuă ngui gơñu, tơlơi pơmĭn khăng akŏ anŭn či pơblih. Ơi Adai ba ñu nao amăng tơlơi kơhma̱l. Ră anai ƀing ta hmâo ƀuh lu ƀing ƀô̆ mơta phrâo tơ̆ng krah ayŏng adơi ƀing ta dưi mŭt nao amăng sang mơyang Ơi Adai anai. Ƀu djơ̆ hơdôm gơñu, abih bang gơñu leng kơ ƀơi mông gơñu hmư̆ tơlơi pơhiăp laih anŭn đaŏ mơtam ôh. Ăt hmâo mơnuih hmâo hmư̆ laih tơlơi pơtô hrăm, hmâo hmư̆ laih tơlơi pŏk pơblang, samơ̆ sui tŭ tơlơi đaŏ. Hmâo mơ̆n ƀơi mông anŭn, ƀơi gơñu hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ngă brơi pran jua gơñu mơngăt ngañ, hmâo tơlơi pơhil, kiăng kơ pơdơ̆ng glaĭ kơ ƀing ta. Samơ̆ truh kơ hmâo sa hrơi, tơlơi pơhiăp anŭn dưi mŭt nao amăng hlăm pran jua gơñu, ngă brơi pran jua gơñu thâo krăn ñu jing sa čô mơnuih soh. Anŭn yơh tơlơi pơhiăp Ơi Adai anŭn ngă mă pran jua gơñu, kiăng kơ gơñu wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai. Anŭn yơh wơ̆t dah mông găl, wơ̆t dah mông ƀu găl, wơ̆t dah djơ̆ bơyan, wơ̆t dah ƀu djơ̆ bơyan. Anŭn yơh ơi Pôl kiăng kơ ƀing ta nanao ră ruai tơlơi phrâo hiam. Yua kơ či hmâo sa rơnŭk arăng ƀu kiăng hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai dơ̆ng tah. Arăng či pĭt lĕ mơta, arăng či đĕt lĕ tơngia arăng, arăng či ngă khăng pran jua arăng ƀu kiăng hmư̆ dơ̆ng tah. Tui hră 2 Timôthê črăn 4, črăn 2 truh črăn 5 hmâo čih rơđah biă mă kơ tơlơi anai. Ƀing ta, tơdang ƀing ta ngă bruă anai, ƀing ta đaŏ sĭt či hmâo sa hrơi ƀơi mông Ơi Adai čuă ngui gơñu. Ơi Adai kâo trách tơlơi soh gơñu. Ơi Adai ngă brơi pran jua akhăng hrup anŭn dưi pơčah. Ngă brơi tơlơi pơmĭn akhăng hrup anŭn. Laih gơñu jing pô wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai. Hrup hăng tơlơi khan sa čô ană trah đuaĭ mơ̆ng ama, či hmâo sa hrơi laih ană anŭn wơ̆t glaĭ hăng ama ñu. Tơlơi tơnap tap mrô dua dơ̆ng. Ană plei pla hmâo pơhuĭ glaĭ. Amăng tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ, dân chúng có thể đe dọa lính canh. Kơ từ đe dọa anai tơlơi hiăp Jrai ƀing ta ñu laĭ pơhuĭ. Ơi Adai hmâo yua găn pô laĭ lui hlâo Yêrêmi hmâo čih glaĭ amăng črăn 11, črăn 21 tui anai: Yêhôwa laĭ: Gah kơ ană plei pla Anathôt, jing ƀing mơnuih hơduah kiăng pơdjai ih, hmâo pơhuĭ kơ ih tui anai: Tơdah ih ƀu kiăng djai yua tơngan ƀing gơmơi, tui anŭn ih anăm pơhiăp laĭ lui hlâo hăng anăn Yêhôwa dơ̆ng ôh. Wơ̆t dah nanao hmâo tơlơi gleh glan trap tap amăng bruă ngă kơ ƀing pô laĭ lui hlâo amăng rơnŭk anŭn. Amăng rơnŭk ƀing ta ră anai kar kaĭ mơ̆n. Anŭn yơh ƀing ta ăt nanao kiăng kơ ră ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ ană plei pla ƀing ta. Pô laĭ lui hlâo Yêrêmi pơtô brơi kơ ană plei pla ñu amăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Anŭn yơh amăng ană plei pla anŭn thâo krăn kơ Yêrêmi. Anŭn yơh ñu kiăng kơ pơhuĭ Yêrêmi tui anai: Tơdah ih ƀu kiăng djai yua kơ tơngan ƀing gơmơi ôh, tui anŭn ih anăm pơhiăp laĭ lui hlâo hăng anăn Yêhôwa dơ̆ng ôh. Ta ƀuh bruă ngă ƀing pô laĭ lui hlâo anai jing yom biă mă. Samơ̆ mơ̆ng anŭn kơđăl glaĭ ƀing ta ƀuh ƀu hmâo hlơi ôh kiăng kơ lăng yom, ƀu hmâo hlơi ôh kiăng kơ bơni kơ bruă ngă anai. Ƀing ta ba tơlơi pơhiăp Ơi Adai kiăng kơ pơrơdưh ƀing gơñu, kiăng kơ pơtrŭt đur ƀing gơñu nao amăng tơlơi kơhma̱l. Ƀing ta hmâo mơnit mông ƀing ta ƀlĕ ia mơta hia yua kơ ƀing gơñu, kiăng kơ ba kơ ƀing gơñu wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai. Gơñu ƀu bơni ƀing ta, samơ̆ gơñu kiăng kơ pơkơdơ̆ng glaĭ ƀing ta. Gơñu kiăng kơ khă ƀing ta, ƀu brơi ƀing ta ră ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ hăng ƀing gơñu. Anŭn yơh hmâo sa wơ̆t Yêrêmi pơhiăp tui anai: Kâo ƀu či pơhiăp nao kơ ih dơ̆ng tah. Sĭt nik ta ƀuh anai yơh jing tơlơi hơdip sa đeh ƀing ta. Tơlơi anai kiăng laĭ, ƀing ta nanao kiăng kơ ngă bruă hiam, kiăng kơ ba lu mơnuih wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai, hmâo tơlơi pơklaih mơ̆ng Ơi Adai. Kơđăl glaĭ, ƀing ta ƀu mă tŭ ôh tơlơi bơni. Samơ̆ ƀing anŭn kiăng kơ ngă pơhuĭ ƀing ta dơ̆ng, kiăng kơ brŏk, kiăng kơ hil glaĭ ƀing ta dơ̆ng. Anŭn yơh Yêrêmi laĭ, kâo ƀu kiăng pơhiăp nao kơ ih dơ̆ng tah. Samơ̆ hmâo sa hrơi, pô laĭ lui hlâo Yêrêmi anai, ñu mưn năng amăng lăm pran jua ñu, hrup hăng hmâo phui čuh klang ñu. Anŭn yơh Yêrêmi laĭ, wơ̆t dah kâo tŭ tơlơi djai, kâo nanao ră ruai tơlơi pơhiam Ơi Adai. Kâo ƀu dưi dŏ rơiăt ôh. Anai yơh ta ƀuh. Tơlơi anai kiăng kơ pơhrăm kơ rĭm čô ƀing ta jing ƀing mơnuih tơhan gak amăng sang Ơi Adai. Nanao ƀing ta kiăng hmâo pran jua hrup hăng pô laĭ hlâo Yêrêmi anai. Ơ phung sang Ơi Adai, ƀing ta jing mơnuih tơhan gak amăng sang Ơi Adai. Ƀing ta khŏm hmâo trách nhiệm kiăng kơ pơtô hrăm kơ ayŏng adơi ƀing ta, kiăng kơ pơthâo tơlơi soh ƀing ñu, kiăng ƀing ñu thâo wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai. Hăng phung sang Ơi Adai, ƀing ta khŏm hmâo trách nhiệm iâu laĭ pơala, nao čuă ngui, trŭt đur gơñu, alum gơñu, pơthâo brơi gơñu, rŭ pơdơ̆ng gơñu, wai lăng kơ abih bang ƀing ta, kiăng kơ abih bang ƀing ta dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ tơl truh hrơi hnal tuč. Hăng ană plei pla ƀing ta, ƀing ta kiăng ngă hiư̆m pă? Kiăng kơ pơthâo brơi gơñu, kiăng kơ trŭt đur gơñu, kiăng kơ pơthâo bruă ngă soh sat gơñu, či tŭ tơlơi djai hlŏng lar amăng war apui, tơdang ƀing ñu ƀu đaŏ kơ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Kiăng kơ ƀing ta dưi ngă tơlơi anai, sa čô mơnuih tơhan gak, ƀing ta khŏm dŏ mơdưh, khŏm hmư̆ tơlơi hiăp Ơi Adai, khŏm dŏ răng ƀơi anăp sang mơyang Ơi Adai, amăng ƀơi anăp kơ ƀing pô laĭ lui hlâo ƀlŏr, či mŭt nao amăng sang mơyang ƀing ta, kiăng kơ plư plĕč ƀing ñu đaŏ, tui jơlan ƀu gêh găl ñu, tui jơlan soh sat ñu. Amăng anŭn, ƀing ta khŏm tŭ mă tơlơi gleh glan tơnap tap, ƀơi mông ƀing ta ngă bruă anai. Kiăng kơ abih bang drah yua mă oan anŭn, ƀu tuh glaĭ ƀơi akŏ ƀing ta. Ƀing ta kơ ră ruai tơlơi pơhiam Ơi Adai. Wơ̆t dah gơñu mă tŭ, wơ̆t dah gơñu ƀu mă tŭ. Yua kơ ƀing ta dưi ngă pơgiŏng laih kơ bruă pơjao ƀing ta jing sa čô tơhan gak amăng sang mơyang Ơi Adai. Rơkâo Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta găn nao tơlơi pơhrăm anai, ƀing ta thâo krăn ƀing ta jing sa čô mơnuih tơhan gak. Rơkâo Ơi Adai tha pha tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing ta. Amen. Mơguah anai ta bơni Ơi Adai, hmâo djru kơ ding kơna Ơi Adai, hmâo pơtô pơhrăm brơi abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta. Amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai mơguah anai, jing kâo ƀu ră dơ̆ng laĭ dơ̆ng tah. Rơkâo kơ tơdang yang mă khăn iâu laĭ tui amăng pơhiăp ƀing ta hmư̆ mơguah anai, đŏm amăng pran jua ta krah rĭm čô ƀing đaŏ ƀing ta. Rơkâo kơ tơdang yang mă khăn. Ơi Adai mă Khua Yang, gơmơi bơni hơơč Ih. Tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih prŏng prin biă mă. Ơ Ama, gơmơi ƀu anăm čŭ, anăm blang ôh. Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih pô wai lăng gang gom brơi rĭm čô gơmơi. Amăng tơlơi wih wăng mă bruă dơ̆ng mơ̆ng hrơi sa truh kơ hrơi năm tơlơi rơnŭk rơnua. Mơguah anai ơ Khua Yang, abih bang ƀing ană bă Ih, ơ Khua Yang, či nao anăp Ih. Pơyơr đĭ tơlơi pŭ bơni kơ Ih. Gơmơi hmư̆ găn mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ih mơguah anai jing sa tơlơi yom pơphan biă mă. Ơ Khua Yang, jing pơtô pơhrăm brơi kơ kâo pô wơ̆t abih bang rĭm čô gơmơi. Ơ Khua Yang, găn mơ̆ng ding kơna Ih hmâo pha brơi gơmơi amăng tơlơi pơhiăp Ih amăng hră Êsêkiel črăn 3, jơlan 16 truh kơ 21 anai. Khua Yang ơi, Ih thâo, Ih ƀuh abih bang ƀing ană plei pla Ih či yak rơbat gah anăp amăng tơlơi hơdip, amăng tơlơi mă bruă. Samơ̆ amăng tơlơi bruă kơ rĭm čô, ơ Khua Yang, Ih thâo, Ih ƀuh abih bang. Samơ̆ Ih yua ƀing pô laĭ lui hlâo hiăp pơala brơi kơ ih pô, yua kơ ih thâo laih ană plơi pla ih či yak rơbat. Samơ̆ pô laĭ lui hlâo či pơala brơi mơ̆ng boh pơhiăp ih. Kiăng kơ laĭ pơthâo brơi kơ ană plơi pla, hơget ană plơi pla rơbat, ka hiam klă ôh, ka tui ôh, tui hăng ih kiăng, ka rơbat tui ôh hăng ih kiăng, samơ̆ ih pô yua ƀing pô laĭ lui hlâo, hrup hăng mơnuih gak wai sang. Laĭ pơthâo brơi kơ ană plơi pla. Tơdah hlơi pô hmư̆ asăp ană plơi pla anŭn, hmư̆ asăp pô laĭ lui hlâo anŭn, laih gơñu rơbat, laih anŭn ñu ngă tui, gơñu či mă tŭ tơlơi hơdip. Samơ̆ tơdah ană plơi pla ƀu hmư̆ ôh kơ pô gak wai hiăp pơala brơi kơ ih, samơ̆ ană plơi pla anŭn či mă tŭ tơlơi djai. Ơ Khua Yang, mông anai, Ih yua kâo laih anŭn yua kơ abih bang ding kơna Ih, phara phara, hrup hăng pô gak wai, pơala brơi boh pơhiăp Ih kơ rĭm čô, hrup hăng ƀing ană plơi pla Ih, ƀing gơmơi ră anai, ơ Khua Yang. Găn mơ̆ng tơlơi boh hiăp Ih hmâo pơtô pơtă brơi kơ rĭm čô gơmơi. Tơdang gơmơi hmư̆ laih boh hiăp Ih hmâo pơtô, pơhrăm brơi gơmơi kiăng gơmơi hơdip tơpă, hơdip djơ̆ tui hăng Ih kiăng. Samơ̆ tơdang gơmơi hmư̆, laih anŭn gơmơi ƀu ngă tui ôh, sa hrơi tơdơi gơmơi či tŭ mă tơlơi djai yơh. Tơdah gơmơi hmư̆, gơmơi či rơbat tui, gơmơi či mă tŭ jing tơlơi hơdip nanao. Ih hmâo ƀuăn brơi kơ rĭm čô, ơ Khua Yang. Mông anai rơkâo kơ Ih pô kơđŏm tơlơi pơhiăp Ih amăng kâo pô wơ̆t abih bang rĭm čô kơ ƀing ană bă Ih. Tơdang gơmơi hmư̆, kiăng gơmơi ngă tui, rơbat tui, hơget Ih hmâo pơtă pơtăn kơ brơi kơ rĭm čô gơmơi, Khua Yang. Ama hơi, Ih yua kâo pô rĭm čô gơmơi jing kơ pô gak wai, Ih kiăng rĭm čô gơmơi dŏ mơdưh, laih anŭn hmư̆ boh hiăp Ih, laih anŭn thâo răng, kiăng pơtô pơhrăm brơi kơ abih bang ană plơi pla. Ơ Khua Yang, tơdah gơmơi ƀu pơtô, ƀu pơhrăm brơi, ană plơi pla ƀu rơbat tui ôh dôm tơlơi pơhiăp Ih, yua mơ̆ng ƀing pô gak wai ƀu pơtô pơtă brơi abih bang tơlơi truh anŭn, samơ̆ yua mơ̆ng pô gak wai ƀu pơtô. Anŭn tơlơi soh, tơlơi djai, yua mơ̆ng pô anŭn yơh. Mông anai Ih pô pap brơi abih bang pran jua tơlơi hơdip gơmơi, laih anŭn djru kơ rĭm čô gơmơi rơbat ngă tui dôm tơlơi pơhiăp Ih, Ama ah. Kâo jao abih bang dôm tơlơi rơkâo kwưh mơ̆ng guah anai ƀơi tơngan hiam klă Ih, rơkâo kơ Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt, kâo bơni hơơč Ih, kâo iâu laĭ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta, ta gŭ dơ̆ng, ta adoh Haleluya. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pơčeh mơ̆ng jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai. Ƀing ta sa pran jua. Sa wơ̆t dơ̆ng Ama, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, tơlơi mơyun hiam Ih hmâo pha brơi ƀing gơmơi yam mơguah, ƀơi mông gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih. Bơni hơơč Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi mơ̆ng hlâo hơdră truh kơ đŭt hơdră anai amăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih, ơ Ama. Mông anai gơmơi pơčeh hơdră jơnum kơkuh pơpŭ yam mơguah anai, rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô ƀing gơmơi, pơnik ñu amăng rơnŭk kheng klin anai. Bă blai tơlơi gleh glan, tơlơi tơnap tap, rơkâo Ih gang laih anŭn wai lăng ană bă Ih dŏ amăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih nanao, ơ Ama. Sa wơ̆t dơ̆ng mông anai gơmơi jao abih bang tơlơi hơdip ƀing gơmơi ƀơi tơlơi mơyang Ih wai lăng, gơmơi sa pran jua iâu laĭ Ih ană Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Pran jua kâo